Agbalor ti agarok 70,000 piso sa kayo tinara na kumpiskar manen. Dagiti pulis ti lagangilang abra. Agsubliti detalye ni Bridget Mayo. Pasado alas 9 idirabii, pinara dagiti forest ranger iti sentro lagangilang dayto a jeep a nagkarga ti kayo. Ngem imbes nga agsardeng, pinataray ti driver. Kinamat ti pulis saging naabutan dayti barangay Balais lagangilang. Adda na-tip kanyami and then adda kami taruaren and then di parami nagdiretso da. Awan maipakita permit dagiti akin kuka ti kayo, isu nga inarestar isuda dagiti pulis. Inadmitir ti agkabagyan ada Francisco de Mesa ken Fritz Baiken, akukwa da dagiti kayo. Ginatang da kano dagitoy kadagiti residente iti Baay Likuan, taaramaten da iti panagpabalay iti Bangged. Tataw maladya. Ay, tataw. Yung manong ano ba? Awan garod mo. Para pagkamakamimot lang kumakanti para balay. Nirentaan dati pampasahero a jeep ni Isidro Bernardes Jr. iti lagangilang ti 3,000 pesos tapno agbunag kadagiti kayo. Nagawid ak di Bangged dak di paradaan ada agar kila. Agdagop ti 1.35 cubic meter dagiti tablon ti Nara, agbalor daytoy ti 68,000 pesos. Sikun iti investigasyon tayo kat nagapukano dayto iti barangay ay Municipality of Likuan Baay. Kaso pa naglabsing ti Presidential Decree 705 when the Forestry Code of the Philippines tinaipila kontra kada Fritz Baiken, Francisco de Mesa ken Isidro Bernardes Jr. Bridget Mayor, Balita, Ilocano.